Sugeng dalu Raden Temenggung Samsudin Candranegara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih rahayu. Aku Senopati, penasehat Segara Kidul lan Segara Lor. Panjenengan tuntun mergane panjenengan aja ditunjuk dadi wali. Assalamualaikum sahabat Gus Samsudin. Di hari ini di tempat Gus Samsudin digembarkan ada seorang wanita titisan Nyi Loro Kidul datang menemui Gus Samsudin. Titisan itu memberikan sebuah pertanda bahwa ada sesuatu yang diisyaratkan dengan pemberian mustika air ke Gus Samsudin. Ketika mustika itu diberikan, datanglah Nyi Loro Kidul dan memberi suatu pesan untuk Gus Samsudin. Nyuwun tulung panjenengan. Silehaken watu pandarusine niku ndamel ngacorne kekuatan peteng sing ditandur bapak ning griya. Mergi nyimpen mangan tangga-tangga pun ninggal enten sekawat. Seperti apa kelanjutannya, simak video berikut. Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh tenan. Piye? Kedatangan ulang iki tinggae matur suwun. Pengen denane nika mriki kesesa. Kesusu? Terus niki enten Apa? Kesini sing di dalam ini kan Pak. ulang mriki enten tujuane betul. Ingkang titipan saka dalem abdi Segara Kidul. Margine lek kula betoni pengaruhe kula mboten saged ngendhaleni emosi. Margine pun kula sowan mereka kali biyong. Kula disebut Bundaraku. Kisawane kon nitipne mustika banyu tak. Margine kula oleh iki mboten sengaja apa. Sewaktu kula di temoni kali biyong niku kan nang pantai sing pelosok desa kan bantu salah siji juru kunci pesisir Segara Kidul tulungaken sing paling betul dhewe niku ngewangi ingkang ndonga bantu tiyang sepahe niku nyinggirne makhluk-makhluk sing ganggu. Nah kula nang mriko enten sekawan wulan enggak secara langsung ya kula bantu masyarakat mriko ingkang enten sing kena medis sampai mantun terus sampai niku kula disawani tiyang salah siji pengikut Mbah Jayeng Mbah Tumuk niku kan sowan salah siji desa kan mendhet mustika banyu sing gawe desane niku garing carane kemarau beruntun. Lah mustikane niku pun kula pendhet pun kula dalirne ya alhamdulillah desane niku saniki sampai dinten iki boten ketengan kaya sing sederek-sederek. Lah kula tujuane iki ajeng nitipne bapak. Kula mboten kiyate pengaruh pikiran. Kula pengene mikire timbang ngoten. Lek kula kan jaga terus mikiran niku terang-terangan kula yo menungso njlamak lemah anggotan tasik dideleng karo yo lihat alam. Tuntunannya penjaringan pulang untuk kita dulu. Sing niku inane mriki niku pun diutus kali beliau ingkang bantu jenengan mendhet sukmane ingkang lajeng nyewani jenengan niku. Mane kula bareng fasilitasi sekali niku mboten ganggu langsung wangsul. Makane kula mboten kurang ndawa-ndawa wektu. Mane kula nyewani saka beliau. Pun apa pun nanti mboten soalnya niki kula ajeng larung teng segara kali dia mboten asal. Soalnya kula diburu ingkang kalih
yang negatif itu pengen nguasai kan itu ndamel iki mboten saya ndamel nyakiti bangsa halus lan bangsa manusa. Jadi ini kula bingung ya. Terus kula soalnya bingung sanjane ngoten. Mungkin kula ditemui itu ingkang kena omong nyanteng nih pikiran kula. Jadi kula mikire nimbang ning lakune lama kula ngoten. Jadi enggak kepikiran. Setiap kula ajeng pengen nyambut damel angel. Mergane wedine kula enten sing mboten saya kali kula bingung rusak ngoten. Kula pun ngaren emosi dan mboten nyakiti bangsa manusia. Kali masalah kula kerep diilangi kali tiang sepah-sepah Rahyang Semar Rahyang Astadewa Ismail Jati pas danten niku pun eling kula pun lihat ngadepin mlampah dadi manungsa iso ning ngalam manusia ya ning salam peteng mane kula kan ngerim mane kula kadang setiap hati aneh gangguan suara cobaan manusia suara mancing emosi itu kula kadang kebanyakannya kula sholawat ingat demi Tuhan kula sampai bingung betul sakit toto pikiran lah tongeten sajane mesti kau bali mengikuti parane iki lek pengen dilarungi ning segala elot nanging tetep yen nek kula mak ajeng mriko paling iki kula sowan wonten niku lek sing ngagem tiyang biasa ganggu pikiran mutar balik nih ingkang sing gadah sing nemoni niku yang warga biasa wong awam niku langsung murat mari ketatanan anjur lebur ane kula pendang tiyangnya pun sepo sing nemoni niku sambatane ngoten Sugeng dalu Raden Temenggung Samsudin Candranegara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, rahayu. Rahayu. Aku Senopati, penasehat Segara Kidul lan Segara Lor. Sowane Nimas Rara Sekar Wangi mriki ingkang nitepneaken niku. Lan nyuwun tulung panjenengan silehaken waktu pandarusine niku ndamel ngancurne kekuatan peteng sing ditandur bapake ning griya mergi nyimpen mangan tangga-tanggane pun ninggal enten sekawat. Inggih. Mas Rara Sekar Wangi niki mboten saged mecah niku lan mboten dibantu. Insyaallah. Makanya Sekar Wangi niki isane nangis lan bingung. Panjenengan para ngertos Mas Rara Sekar Wangi sing gawe nemoni sampean niku sing bantu sampean ning alam kowe ning malam peteng iki ragane Nggih. aku nyuwun tulung Raden siliono watune damel gempur tanggane bapake dhewe dia nyelamet nih sak desa sing dipanggoni orang niatan pengen piye-piye mergane dia nebus kesalahan mergane sajak lahir karo tunggale Mbak Yuni sing dipateni bapake dhewe demi pesugihan lan sekti janji sapa sing iso nulungi bakal ngabdi ning burine sing biasane nyethuki wiyadini ya niki ragane sing pisanan sing nulung sampean kae Mbak Yuni
jenenge ya padha nanging bedane artane dhewe. Nggih. Sing nemoni sepisanan niku kae jenenge ya Nimas Wala Sekararo. Dan iki ajeng sekarang. Panjenengan nasihati aja cekak pikiran lan atine. Gangguane dhek iki sebagai manungsa ya akeh. Dhek wis pengen ngungsi, Raden. Pengen ndang bali nek segara lor. Argane iki dhek lahir dadi manungsa ora kekarepane dhek, tapi keputusan para dewa lan Ismaya Jati. Setelah perjanjian 500 tahun. Nggih. Insyaallah. Argine cuma jenengan tok sing dirungokne. Kula dhek iki tutup kula nasihati wis mboten rungokne. Mergane dhek wis ndak kuat mlaku dadi manungsa. Ngrasane sedih, susah lingkungan sing dizolimi, disakiti. Lek dhek dilarani ora masalah, dhek. Nanging dhek sing ndak mentolo nyawang sekitare sing dipejahi bapake dhewe mergo iki sugihan. Merjine sepisanan tam biyen rene. Kuwi sing ngongkon aku, maksa rene aku ngenteni salah siji keturunan waliullah. Bocah iki berjuang mati-matian merangi bapake dhewe. Bukane durhaka, tapi merangi, dibudaki. Nggih mateni nggih sugih. Saiki dhek ngerti jati dirine, ngerti posisine. Muga-muga Raden iso baturi nuntun sebagai manusiane. Amin amin. Insyaallah. Mergane lek ndak ana sing dampingi ning alam manungsa. Nimas Wala Sekararo. Mesti cekak pikirane. Beda karo Mbak Yuni. Kayak pereng. Ndak ane rasa welase, mateni-pateni ndak nyawang. Makane karo bapak ini di gua bocah iki pisan. Wedi dipateni karo Mbak Yuni. Mbak Yuni ditangguh. Dindak. Aku pengen njaluk tulung ki pesen dari Kanjeng Ratu Kidul lan Eyang Prabu Ledaya. Panjenengan tuntun mergane panjenengan sing ditunjuk dadi wali utawa wong tuwa angkate Nimas sampai titik wancine. Lek sampai iki sampai pateni awake dhewe. Cilakane ngalam donyane ana. Lek hormati biasa orang mungkin sampai aku merene mudhun saka keraton. Wis ngono wae, Raden. Nggih. Kula nyuwun pamit mboten sanggup suwi medeni bocah iki wis kesel. Nggih. Nggih. Medeni bocah iki wis kesel pikirane. Pikir lakone wis kesel. Mungkin-mungkin panjenengan sanggup. Insyaallah. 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 Sukendali Rahayu. Rahayu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dadi wong sing bermanfaat kuwi ora gampang. Dadi menungsa sing bermanfaat kuwi ya kudu gelem dimanfaatno. Lek ijik gung gak trimo dimanfaatno, ya aja pengen dadi wong sing bermanfaat. Mergo ora bakal iso. Dadi panjenengan ki
kabeh lek pengen dadi wong sing bermanfaat ya kudu gelem dimanfaatno. Lek wis gelem dimanfaatno ya insyaallah saged bermanfaat. Kayak sesuatu hal napa mawon ingkang bermanfaat niku kedah enten prosese. Kudu ana lakune. Pedang niku saderenge dados pedang sing tajam niku nggih kedah diantemi beratus-ratus kali. Perlu dihajar, perlu digembleng, diantem kanan kiri, ngisor dhuwur, jaba jero, sampai akhirnya dibakar meleh, diantemi meleh, sampai nanti akhirnya jadi pedang yang tajam. Tapi ya harus sabar ketika diuji, baik itu dengan kesusahan maupun dengan kesenangan. Tidak boleh gupuan, tidak boleh gampang gersulo. Oke, kita sabar. Ikilah kehidupan yang perlu dilakoni. Apa meleh panjenengan sing saniki ngamalni amalan. Yang pertama muncul ketentraman, ridho kalih napa ingkang dados peparinge pangeran. Sebab sapa sing pengen olah ridhone Gusti Allah ya kudu ridho kalih napa mawon ingkang dados peparinge Gusti Allah. Sasampune ridho mengke muncul mahabbah, rasa tresno karo kabeh menungso. Lek sampun tresno nggih, kita itu akan diuji dengan apa yang kita cintai. Katanya cinta sama istri ya akan diuji dengan istri. Kita cinta dengan anak ya akan diuji dengan anak. Seperti Nabi Ibrahim alaihissalam yang sangat cinta kepada anaknya Nabi Ismail, ya diuji, disuruh untuk menyembelih. Karena Allah itu maha pencemburu, tidak mau hambanya itu cinta kepada siapapun selain ke dirinya sendiri, karena yang lainnya itu hanya titipan saja. Dan itu menjadi bukti bahwa apapun yang ada di dunia ini ketika benar-benar dicintai akan membuat sengsara, kecuali sandarannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjenengan mungkin tidak akan bisa diceritakan ke siapapun, bahkan nanti ketika ada yang melihat ya banyak yang menganggap orang gila, seperti halnya juga saya. Karena memang apa yang kita rasakan, apa yang kita lakukan tidak sama seperti yang dilakukan oleh banyak orang. Ada seseorang itu yang dilihat hanya yang dilihat oleh matanya, tapi ada juga seseorang itu yang melihat dengan hatinya. Tidak perlu dijelaskan, yang penting dilakukan dengan sepenuh hati. Tidak perlu menjelaskan apapun kepada manusia tentang apa yang kita lakukan. Cukup lakukan dengan sepenuh hati, karena sesuatu hal yang dari hati pasti akan sampai ke hati. Kalau ada yang belum sampai ke dalam hatinya, itu pasti karena adanya kotoran, adanya kebencian, adanya iri dan juga dengki. Tapi kalau bersihnya hati, fa insyaallah pada akhirnya pun juga akan mengerti, karena sesuatu hal yang dilakukan dari hati pasti akan sampai ke hati. Banyak contohnya. Bu Erni ini ya tetangga saya, depan rumah saya.
Sekarang ya jadi saudara. Sebentar lagi suaminya ya insya Allah bekerja di sini, PRT dan lain sebagainya. Yang awalnya mungkin tidak begitu suka atau mungkin belum kenal dan lain sebagainya, sehingga kalau sudah kenal, dalam Islamnya bertabayun, kata Imam Syafi'i, daripada mendengar itu lebih baik melihat, dan pada akhirnya nanti akan sampai mengerti dan sampai ke hati insya Allah. Jadi panjenengan baik itu boleh, baik itu baik, tapi yang penting nggak merasa diri paling baik. Kalau melakukan suatu hal yang baik itu baik, tapi kalau merasa diri paling baik itu tidak baik. Jadi jangan merasa kita itu berkorban, jangan merasa kita itu berjuang, karena semuanya itu pun kehendak dari Tuhan yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan sing akarya jagat. Dan yang kedua, baiknya harus karena Tuhan yang Maha Kuasa, karena Gusti Allah. Karena kalau berbuat baik hanya karena manusia pasti kecewa. Contoh jenengan baik sama orang tua, orang tuanya pikun, sudah dikasih makan katanya belum, apakah terus jenengan itu akan kecewa? Enggak kalau karena Allah. Sebab baikku ini karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau seseorang baik karena Allah itu namanya wusul. Allah memberikan sesuatu pasti lewat perantara, nggak mungkin langsung. Saya aja dapat makanan ini tadi, benar makanan ini dari Allah, wusulnya dari Allah, tapi perantaranya adalah anak saya. Anak saya masak dari mana? Dari tamu-tamu saya. Berarti saya hidup juga dari orang lain, nggak bisa hidup sendiri. Makanya tahu terima kasih, menggunakan wasilah itu penting sekali. Mau kenyang harus makan wasilah, dapat uang harus bekerja itu wasilah. Jadi berterima kasih itu salah satu hal yang paling utama. Yang penting saya minta sama jenengan baiknya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik sama manusia, yang penting kita baik. Orang mau baik nggak sama kita nggak apa-apa. Hidup itu cuma sementara. 1 menit di sini bisa 70 tahun di sana, bisa 1 menit di sini bisa 100 tahun di sana, bisa 1 menit di sini bisa 200 di sana, bisa 1 detik di sini keabadian di sana. Jangkanya seperti itu. Jadi tidak usah susah dengan omongan orang, dengan cacian orang. Yang penting jadi huruf alif tanpa harokat, tanpa owah, tanpa goyah. Itu nanti hatinya tenang dan tentram. Saya itu kemarin itu menghadapi laporan atau tuduhan itu sebanyak 33 laporan. Ada yang mengatakan, yang melaporkan saya pencemaran agama, ada yang melakukan saya pencemaran budaya dan lain sebagainya. Barusan yang pencemaran agama selesainya baru kemarin. Lawan saya itu dosen. Beliau melaporkan saya, katanya saya mencemarkan agama karena katanya saya menghina baginda Rasulullah. Setiap hari saya bersama santri sholawatan 1000 kali muji baginda Rasulullah, kok katanya saya menghina baginda Rasulullah. Hanya kata-kata saya yang dipotong. Yang saya mengatakan bahwa baginda Rasulullah itu juga pernah salah loh. Itu saya dilaporkan di kantor polisi. Katanya saya itu pencemaran agama. Setelah saya dilaporkan, diundang saya di Polres. Sampai di Polres saya jelaskan. Saya tanya, baginda Rasulullah itu secara dhahiriahnya manusia atau bukan? Manusia. Dia jawab manusia. Manusia ada salahnya enggak? Setiap manusia itu pasti pernah punya salah. Hanya kalau baginda Rasulullah itu maksum, diampuni dosanya Allah. Salahnya pernah, tapi kalau dosanya nggak pernah. Baginda Rasulullah itu diangkat menjadi seorang nabi
secara dohiriahnya ya, setelah Nabi Isa dianggap Tuhan oleh umatnya. Makanya sahabat baginda Rasulullah itu sering memunculkan sabariyahnya, sifat-sifat manusianya, sifat jaisnya. Saya katakan baginda Rasulullah juga pernah sholat lupa rakaatnya. Pernah ada tamu, beliau cemberut ditegur oleh Allah. Dan yang saya sampaikan di video tersebut, saya menyampaikan di video saya itu bahwa Nabi itu juga pernah salah loh, gitu. Saya katakan seperti itu. Saya tidak mengatakan kalau baginda Rasulullah Nabi Muhammad Habibina wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak. Yang saya katakan itu Nabi. Sekarang kenapa Nabi Adam itu diturunkan di dunia? Salahnya karena makan buah khuldi. Tapi bukan salah yang karena dosa, salah karena sunnah. Salahnya karena lumrah. Kalau nggak ada kesalahan itu, bagaimana kita bisa belajar dari kesalahan? Nabi Nuh nangis 300 tahun menangisi anaknya Kan'an, ya, karena tidak mau mengikuti dari ajakan Nabi Nuh. Nah itu pun juga ditegur oleh Allah gitu. Akhirnya ya beliau manggut-manggut. Akhirnya dicabut baru sekitar 1 minggu yang lalu dicabut perkaranya. Tanpa tedeng apapun, tanpa saya memberikan apapun. Ngoten niku. Nah, terkadang kan ini ada di kitab-kitab ada. Tapi terkadang orang nggak ngerti, hanya karena viral saja, hanya karena tuduhan saja, aja sekedar opini saja jadi masalah kan seperti itu. Tapi ya enggak apa-apa. Saya katakan kembali tadi, itu adalah proses kehidupan. Maka di dalam hidup ini kita harus menerima proses yang diberikan Allah kepada kita. Hati jenengan yang pengen menolong seseorang, nanti yang ditolong nggak tahu terima kasih, enggak apa-apa. Ya, insya Allah nanti saya datang ke Bunda Ratu lah. Nanti insya Allah sama santri ya. Kita ke Segoro Kidul. Malam Selasa siap ke Segoro Kidul? Siap. Ibu Erni ikut? Siap. Bu Erni ikut ya? Ya? Pakai baju hijau-hijau nanti nyemplung di laut kita. Loh, masih nggak percaya. Katanya tantangan tak bos. Kata siapa? Mitos. Tadi Ibu Bunda Ratu ya? Iya, bawain batunya. Saya pinjamkan 1 minggu ya. Nanti setelah 1 minggu balikin ke saya ya. Baca amalannya waida batostum jabarin. Setiap ada yang sakit nanti dikasih di air masjid, taruh waida batostum jabarin, siramin ke seluruh kampung ya. Allahumma shalli. Nggih, seduluran nggih. Muga jenengan sedaya selalu diparingi keselamatan, kabejan, kamulyan, mulya dunya, mulya akhirat, selamat dunya, selamat akhirat, selamat zahir batine, selamat uripe, selamat saka kersane Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.